Nina! Nina! Let's go. Uy, gamit lang. Ano tayo lang? Come on, let's do this. Go. Come on, let's do this. Broadcast. Galingan mo pag yun na mag-record ako. Oo, gagalingan ko. Kaya na-record ko na nga eh. Okay, 2v2 match. Record on. Malalakas mga kalaban natin ha. Bro! Nigger! This is unfair! Sino yung taga-set? Ikaw. Eh, Spiker lang naman ako. ako spiker rin ah. Hey, I got a question for you. Are you dumb? Are you dumb, red guy? Are you dumb? You look like ketchup. Yes, and serve. And how the fuck did he receive that? Word! Nag-block ako ng programa doon. Nag-block ka! Nigger! Kasi huwag ka no. Nigger! Ah! MB, you're saying MB right now even though you miss your serve? Shut down. Ano ba kasi nasa isip mo? No. How did Naglalag siya. Nice. Very nice. my ping? We do not give a fuck. Tip ka! Sinet ko. Nice. Highlights? Highlights ng putik. Ay, putik daw sa red. Ay, putik ka! Sila ulo. Pusang ina. Nanamit ko ba yun? Putik. Serve! Ah! Bakit? Next one. Nice. Why you do that? Why you do that? Ala, nagling! Yo, one. nice! Kain natin to, kain natin. Let's do this, nigger! Bro cannot even say it. You're so dumb. You look like an ugly ass motherfucker. Motherfucker. Or I can just say motherfucker. No! Bisa mo na. Buti ka, dinel ko yun. Highlight. Galingan mo serve mo ah. Mm. Wow! Wow! Pinalayo mo. Pinalayo mo. Nag-connect siya. Ato all, today, naglalaro tayo sa pitsad ko. Pinya! Nakakatawa. Wala tulo. Okay, today guys, putang inang tutok. Let's go! Putang inang tutok yan. Gantong serve oh. Wow! Ano tumama? Laday. Ah! Okay. Ah! Okay, kain natin to, Jazz. Kain natin manalo. Nagre-record pa naman ako. Nagre-record tayong mga pare. At hindi tayo sumusuko. At Namadulog ako. But your this is nice. No, it's not good. hindi ko maayos. Hindi ko maayos yung serve ko, boy. Oo nga, ne. Wala na, talo, boy. Magkakarb yan. Putang inang Ina mo.
Talo na tayo, boy. Wala na tayong pag-asa. Ikaw kasi, paano tayo talo? Ikaw kasi may kasalanan. Oy! Ano mo? May ganun, ayun. Putik-itik! Oh my God! No! Goodness! Oh! No! That's so unfair! Yes, let's go! Tangina mo, galingan mo. I cannot do that. Palagi sobrang... Ow, bro! Ow, that's not even fair! How do you miss that? Ba't ikaw? Puro outside yun sa'yo eh. O, tita mo, hindi yan sa pool. Ay, sa prank. Uwa, oy, sayang yun. Ay, sayang. Ay, sayang. Oy, pa-strike! Kala ko bating... Ba't ka ba natak? No, okay, that's calm. Do not punch me ever again. Okay, sabulin mo yan. Ba't ang low? Yung nga. Low. Oh, low. Oh, low. Why are blaming me for everything? Pag na-score nga, susuntakin kita. Oh, buti. Ikaw naman. Putang ina. Alayo ko nun. Huwag mo na ako susunod. Wala na. Bro, that's so unfair. Nakuha pa nila dahil sa'yo. Yeah! Yes, Bros lagging. Bros lagging. bro, nah. How? Bro. Nigger. Set mo. Set. Pare. Set. Isa ta, in-strike ko na, tasakto eh. Putik-itik, ice kung bola ka, layo! Ay! Sana pakinggan. Kinagalingan ko na nga eh. Oh, yan o. Wag! Sit! Ay, ba't mo sinag sa kanila? Sikila sa boli. Ina mo. Yay! Let's go! Sana hindi ako taga-serve. Uy, sarap mga pito. Madaming lamok po pa. Boy, panoodin mo kami nagre-record na po ako. Ay, gagawin. Volleyball. Bubu yarn. Ano, record? Tama na yung pagre-record, boy? Kasi tigil ko na. Ilagay ko sa title, funny. So, go, nigger. Why my ping is so high? What did I do? Punch! I was supposed to punch you. It's your fault. Ako pag na-score nga ni. Ang pag na-score. Anak ko. Oh, no, that's enough. Bata, sobrang lakas. Wala na dyan. Hindi ako makakatulong. Ang sakit talaga. No! Uy! Putik. Nice. Buti dinarve ko. Yun. Pag-dimidin. Uy! Nice. Okay. Nakakabado ako today. Ayaw ko na naman masuntok. Ayos. High team, high game. Okay, high ping. High game. Ay, putik! Buti tinakpa ko yung kamay ko kasi pag nasuntok ako sa arm. Gigi. Set. Okay, yung kamay na lang sana ito, hindi ito. At sakit. Talagang hindi ako gagaling ko sa ginagawa mo. Oh! No! Set!
Bisa mo na, denive ko na nga eh. I think I gain. I think I gained. Nice. Okay, we're gonna win this. There's 10 minutes. Oy! Ward! Sinip ko yun ah! Okay, okay. Yung kamay, okay. Baliktad na putik. Knife ka just, ang sakit. Bro, no! Ayaw ko na daw! Ayaw ko na! Ayawan ko na! Ayaw ka just. Namoy ka na nga lang yung may kasalanan. Fuck you! Ang sakit. Talo bubuga. Kaya nga. Nagtalo. Dami-dami. Dami-dami. Ang sakit. Ayaw. Ayaw ka. Dami Magkamas. na pasa. Wow. Nawaga! Nawaga! Ang sakit, parang nagkapasa. Putang ina, nagkapasa. Ito mo na! Time! Nagkapasa yung kamay ko just doon sa'yo. Di ba totoo, no? Saan? Suntukan, no? Hindi nga. Ito! Tingnan mo. Ang ina pa sa... Yun, ang inalatangan na tayo, hindi. Uy, sayang. Panahon na sana tayo. Ow! No! Wag na, Diyos, ewan ko na. Sakit na lang Oh, kami. bilisan mo na bala. No! Ward! Okay, I'm gonna go to the sides. Match point na, Ward. Match point! No! 1 to 26. 1 to 26 tuloy. No, hurry up. Bro! Bukas, pre. Natatalo kami. Pa-curve. Gina! Iset ko na lang, iset ko